Video bot bekkunore patturu turu. Ecche ei video bor ajol udis ole amar tomattun sahajjo lager. Ikkini goda songsarot hobor pei technologically develop or. Sei loge loge ama Chakma jatteyo egiye ejer, jen Chakma keyboard. Jei jinissanor darai ami ikkini Chakma lega mobile-ot a iOS device-ot legi parir. Senottei amar da Bibhutire no pureye dhonnobad gojana dorkar, je nahi Chakma keyboard-tanottei ni alsi gori ham gori ecche. Ikkini ei technology jugot jen lage sen sei parir YouTube-ot. English, Hindi, Bangla ar nanan babotte hodadi. Hintu Chakma hodadi hub hom dega jar. Ama Chakma jador YouTube-ot ham gottonde bei bonune ham gotton, music video, album, blogging a balokkani. Hintu amar ekkan jinis monot dubi age, sen ole tech channel nei, jot nahi balokkani hamot lakke jinis bana oi, jen email, Google account hinguri banai, account doi phone number hinguri link gore, a balokkani hamot lagede jinis. Amar Chakmagun besbak lega no bacche, senotte iyeni bepare dole hobor no pan. Judi ei babodor YouTube channel Changma hodadi thedak begottei uccho olun bili mone gora jar. Senottei ami sen babinei sar gocche, judi tomattun bolabol peidi oi, ei dhoronor video banenei banei ja para jai ami ei bepare hobor no peye manuchunore sahajjo gora obo gori. Tumi judi bolabol dode oi, video gun upload gora obo Technical Rikel channel-ot. Bolabol diye manuchune bolabol di pariba, channel-o subscribe a video bo like gurinei. Judi bolabol dode oi, mone gora jar bekkunottei gom obo bili. Sei loge bana obo WhatsApp, Facebook a Android mobile-or nanan babotte hamot lakke a monot pore pa video. Video bo puroi song senei no pureye dhonnobad hojpana somare goja olo. Patturu turu a juju.